Hello, hi, welcome to Chapters and Chats Reading Community. Igama lam ndinguNwabisa and I'll be your host today and I'll be reading, giving over to Igama lam ndinguliyabona ndisilisiwe ndamthanda kakhulu Yesu. Igama lam ndinguValise Ndixhayana ndisilisiwe ndimthanda kakhulu Yesu Kristu. Amen. Amen. Cela sithandazeni ke before siqale session yethu. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we thank you, Lord God Almighty, for this time. Thank you for this session, Lord God Almighty. We pray, Lord God Almighty, in Jesus' name we pray. Amen. Okay. Namhlanje ke we are going to be reading from the book of uYakobi, chapter 1. Sizaqala ku verse 1. Isihloko sithi isingeniso. Verse 1 uthi kubhala mna Yakobi isicaka sikaThixo nenkosi uYesu Kristu. Ndibulisa bonke abantu bakaThixo abathe sa kulo lonke elilimiweyo. Ithi ukholo nobulumko. Mawethu zithatheni njengabantu abanethamsanqa xa nifikelwa zizilingo ngezilingo. Kaloku isiqhamo sokumelana nezilingo ngokholo lunyamezelo. Ukuva nokwenza. Khumbulani le nto zihlobo zam. Wonke ubani makakhawuleze ukuva, kodwa makangakhawulezi ukuthetha. Angakhawulezi nokucaphuka. Kaloku into umntu ayenza enomsindo ayinakwamkeleka kuThixo. Yahlukanani nemikhwa emibi nehambo engcolileyo. Mlulameleni uThixo. Namkele ilizwi lakhe alifake kuni ezinhliziyweni. Lilo elinamandla okunisindisa. Inkolo enyanisekileyo nengenachaphaza kuThixo ubawo yile kukubonelela iinkedama nabahlolokazi abahluphekileyo nokuphepha ukudojwa lihlabathi. Thank you. Okay. What's going to happen now is siza reflect nje kwizinto esisifundileyo njengoba besifunda ngoku apha. So andikho sure noba ndiqale noba uzoqala vavuba from what you've read khona into that you want to share. I think you can start this one. Okay. So mna into endiyifundileyo kweliza andizuthetha nto eninzi. Into endiyifundileyo is that xa ucela kuThixo ucela unethemba. Because ikhona laa nto yokucela uqomba into uzayifumana okanye awuzuyifumana, so ucela nje kuba nguThixo sicela kuye. So kwelizwi mna ndifunda ukubana funeka ucele unethemba, but ucele also uyazi uba uThixo uyakwazi uba le nto uyifunayo uyicela kuba uyidinga na. So xa ucela funeka ucele usazi uba andifuni ukuthi ucele izinto ezibalulekileyo because yonke into esiyicelayo sicela sicinga ibalulekile, but xa ucela funeka ucele unethemba lobana uThixo uyayazi yona nto uyidingayo. And uThixo uyayazi uba uyidinga le nto uyidingayo. So xa ucela uThixo mhlawumbi kungabe nje bezawuthatha ixesha ukunika laa nto sube ungekho ready for ukuyireceiva, but wena vele ucele unethemba ngexesha elirayithi uza kunikeza le nto uyicelayo. And enye into futhi endiyifundileyo is that xa ufunda ilizwi, lifunde ilizwi uyithathe le mithethwa lelizwi uthi wawugqiba uyenze. Because ikhona laa nto bana ufumaniseke ubana uyashumayela nje, andiyazi kanti ngomshumayeli, but into endiqonda is that abantu xa beshumayela umntu ushumayela into ogqiba yena angayenza expect ibe ngathi unika instruction ukuthi thina abantu bamameleyo. So ithi ke ngole ncwadi sifundileyo ubana xa ufunda ilizwi lifunde le nto sithi xa sithandaza ubana sicela uThixo to help us make sense of the word that we're reading. So into ebangela uba sicela uThixo asincede ukuthi to make sense of what we're reading is for us bana silifunde ilizwi sithi sawugqiba sili-understand, sithi sawugqiba silenze. Ngoku-understanda kwethu ilizwi uThixo uyasinikeza ne-wisdom ubana sizenza kanjani izinto ebomini ngelizwi, sithini naxa sithandaza, because uThixo sinikeza i-wisdom ngayo yonke into. Le nto funeka silifunde izwi lakhe with understanding. Eyokugqibela futhi enye into futhi endiyifundileyo yinto yobana uThixo ubagadile abahlolokazi, uThixo ubagadile nabantu abasweleyo.
So umsebenzi wethu kahle kahle lelizwi xa seliconcluda liyatsho nje ubana thina umsebenzi wethu ubana simeke sure ubana abahlolokazi bakhathalelekile nabantu abasweleyo bakhathalelekile. Yazi laa mhlaba because baninzi abantu abasweleyo asiyazi uba baswele kanjani and most of the time siyabajaja. I remember ngoku bendikhule eJoburg, I used to see lots of these street kids and instead of uzicingela ubana ndinento mandishere nabo, uyicinga uba iwanda bamkiswe yintoni amakwabo because uyibajajwe and most of the time ezingqondweni zethu kuhlele izinto ezinegative. Xa umntu esi-street kid umcingela uba kungenzeka ebengafuni ukulawuleka kokwabo wavele wafuna uzoziphatha, of which engomsebenzi wethu besiyicinga uba suka kutheni umntu angayikwabo because ikhaya lakhe lisekhona. Umsebenzi wethu is just to take care, share what you have, ukwenzela uba the more unikeza the more unikezwa nguThixo. Amen. Amen. So yeah. So yeah. Mna ke xa sibuyele emva kancinci, mna ndifunde into yokubana izilingo ezine ziyasisheyipha sibe ngaba bantu Thixo afuna sibe ngabo. Yabo, so ndifundile ba izilingo ezi zisenza sibe kufuphi noThixo. Yabo, because andizumzekelo if like kugulelwa umntwana, yabo, as a believer, ne? Loo nto izokwenza ubana umane uyothandaza kuThixo, baThixo ndincede umntwana wam uyagula uthe wathi ngamanye amaxesha uzicinga uba uguliswe le nto uba mhlawumbi intliziyo yam ingcolile, uvakala urepent uguquka kuThixo, yabo. Ngaloo ndlela leyo mhlawumbi uThixo umntanakho agule for about a year, yabo, khangela uba loo mntu lo uzawusoleka ethandaza kuThixo felo xesha. That's because ufuna umntana aphile. So I believe into yobana izilingo ziyasenza into yoba kubekho i-relationship esinayo noThixo, yabo, because nomntana wakho uphilile kukhona into ozophuma nayo after la year. Uzophuma nento yoba uThixo unamandla mani, ndimbona uThixo nangona ungenzekanga ngekehlobo bempileni ngam, mhlawumbi bendicimba umntana uzophila after mhlawumbi iveki but uphile after a year, yabo. So uzophuma nento ephilileyo. Into endifundileyo is that mandenze umzekelo ngegolide, yabo igolide iqala ifakwe emlilweni kuqala ukuze umbumbi kuphume le shape ayifunayo, yabo. Nathi uThixo funeka qala sifake emlilweni so that sibe ngaba bantu afuna sibe ngabo, yabo. Phaa kuthiwe ukunyamezela. Abanye bethu sizalwe mhlawumbi singakwazi ukunyamezela but izilingo njengale nto endisanduyithetha into yobana umntanakho ahlale unyaka angaphili. Isilingo sikwenza unyamezele, but unyamezeli nje unyamezela uthi unyamezela uthandaza, yabo. So izilingo zisenza sibe yile nto uThixo afuna sibe yiyo, yabo. So ndifundele uba isilingo siyakwazi ukwakha mani ube yile nto uThixo afuna ube yiyo, yabo. And isilingo siyakwazi into yobana sikwenza uba ube rooted kuKristu. Kanjani xa sokubonile wena sisi nawe vava uThixo enzile, yabo. Loo nto ikwenza uba xa senzile mani uphume usibeke andisuki kuThixo. So le nto ikwenza uba ube rooted apha ube rooted kuKristu, yabo. Enye okokugqibela ndinika usisi babe endisikeleyo le nto ithi bana siphephe. Usisi noye setshile babahlolokazi sibabonelele, ndisikele laa ndawo ithi siphephe ukudyojwa lihlabathi. Singabantu abasindisiweyo esikolweni, emisebenzini, abantu abasindiswa, but we must make sure that ukudyojwa lihlabathi siyakuphepha, yabo. Cela ungangeni izulu ke. Okay, so I think I'm just going to add on to izinto esengizithethile. Yeah. Because I feel like you've covered the whole chapter, but I'm just going to add on. So, kulento ubuyithetha yoba ukujojwa lihlabathi. Crazy enough, this week, ivesi nje xa ndifunda iBhayibheli, it's talking about ukujojwa lihlabathi, ukusuka from worldly people, kanye removing yourself from those crowds egcwele ihlabathi khona. And because I feel like in this high school, I'm not going to have any friends because I'm thinking I'm trying to leave these friends on now. I'm limiting the time they'll spend on now. And I feel like it's working in killing it because at the same time, I'm feeling being attended as pagamis and I'm feeling by my head. So as much as I'm limiting the time now, I'm trying to find other people. And then I find, and obviously they're Christians, but then still more than that, I'll feed, you know.
And then, yeah, uhlupha kakhulu umoya wami lento because like this high school, I also want to have friends. I also want to have other bantu that I relate to with that, you know. But then as I look around and relate, it's like uThixo is taking me out of the crowds in general. And then I come across Ivesika, I think 1 Peter chapter 1 verse 7. Ethetha ngalo mzekelo kaSisiya about uba igodi nayo iqale ifakwe through fires in order ibe yilento ufuna uba ibe yiyo. And then asho phayana uPeter that we should rejoice xa uThixo esifaka kwiimpilo zethu because ikhona into azama ukuyenza, and we should actually allow God to do that. So xa pha into endisikelelayo is le part ye-trials and troubles apha. Not sure the which verse. Up at the first few verses though, I think verse number 3, massive when those things happen. Because as just because, and most of the time, we tend to say Satan. And it's not that about Satan, but it's God shaping you, like building your character. Sometimes you find that. And sometimes those troubles and trials, it's our prayers. Where at times you say, God, tell me to put time. Can I please have more patience? And then you think, well, okay, bring to well and different no time. It's not like that. uThixo will send umntu ongathandeki, umntu that you feel like, hey, I cannot. But and then you find the Bible who are so difficult to love, but that is God shape manner. This is how you're gonna grow love, by me bringing abantu who are so hard to love that you're gonna learn to love them. And that's how you grow, that's how you grow. Because the other day at the beginning of the year, I was praying, but I want to have more love, I want to have more patience. And when I look around, I'm like, why are these people in my life? It's so difficult sometimes, but personality, it's so difficult, but we understand. But that's God growing my patience through those people. So, in Johnny Tata, I get from that part, your troubles. And also, the part of hearing and doing. Uba ulive ilizwi but ulenze. And I feel like into is challenge kakhulu as Christians, and I feel like it's challenge kakhulu abantu abashumayelayo, because I've realized that after you've said, not even as a Christian, after you've said anything in public or goopy, you're gonna get tested on whatever you say. Yes. Whatever you say, but you say something, stop doing that, you're gonna get tested on that. You stand in class, so jolly, your type is gonna come soon after. Yeah. You're gonna say so jolly, your time is gonna come soon after. Are you Christian? And you meet back and you're like, oh God, what's going on? Kandi, that's God testing you, but now you said don't join. So now are you gonna be able that challenge? And then so Landa, you're hearing and doing. Verse 26 do any of you think you are religious? If you do not control your tongue, your religion is worthless and you deceive yourself. So it all falls down to Lando Bana. Uthi wenza umzekelo ba uzibheke in the mirror and uthi lo mzekelo uthi lo muntu azibheka in the mirror but azibhekisise and does nothing about it. Unje akekho right umuntu. But if you look emirrorini yakho and uThixo akhombise iflaws zakho, then ezazinto bana I cannot control my tongue, I cannot control indlebe zami, they start to baziphela uzibona ziphela because ungumuntu ohlala emirrorini yakho and see your flaws. And xa usi iflaws zakho, you fix them. You don't just see and ungenzi nothing about it. So when we go to our mirrors, which I believe our mirrors is umthandazo, when you go deeper into prayer, because prayer is a conversation between you and God. So when you go deeper in that, if relationship and God is able to pick up or show you things of and you are able to grow from those things. So amen. Thank you. Amen. Enye into ndifuna uyongeza futhi before sinikeze uSisiya ifuna into efuna ukongeza okanye sivala nanze enye into talking kwezi points egqibo sithetha kuthetha
nge-patience, uthetha nangoxolo, peace, uthetha nange-control or self-control. Uthi u-19, khumbulani le nto zihlobo zam, wonke ubani makakhawuleze ukuva, kodwa angakhawulezi ukuthetha, angakhawulezi nokucaphuka. Kaloku into umntu ayenza enomsindo ayinakwamkeleka kuThixo. Uke waqaphela ubana uba kwi-situation apho nje bakusithiwa banakhawuleza ukuthetha, but sukhawuleza ukwenza and sukuthetha unomsindo, yosorithi khawuleza ukuva. Ewe. But uyaqaphela uba kwi-situations apho umuntu akucaphukise, like umuntu akucaphukise, uqonde ngaphakathi wazi nayo impendulo yakho. But because of the God that I'm representing, because of the character that I'm trying to build, a Christ-like character, it means then if you self-control, because sometimes ezinye izinto uvele uzive sowuzithethile, uziqonde sowugqibile uyithetha, uqonde ndithethe kakubi, and uThixo wam nje akavumelani nje nendlela ndithethe ngayo. So nyhani iyasinceda le kuba umuntu abe ne-self-control, ayicinge into before ayithethe. Because I believe ukuthi yonke into ikhuphe emlonyeni nje bilizwi lisitsho, sube yinto ehlele entliziyweni. So ke ngoku xa uva befika ikucaphukisa uthetha into okakade ubuhlele uyicinga. So nje banafuneka sicontrol indlela esithetha ngayo. I think umntu xa ezithandazela vele athandazela ukwenza, athandazela ukuthetha, athandazela nokucinga, because ezinye izinto uyazicinga zizawugqibela ziphuma apha emlonyeni. So I think iyasinceda futhi laa nto ubana uzithandazele nje, Thixo ndithandazele ingqondo, indlela endicinga ngayo, Thixo ndicela undithandazele indlela endenza ngayo, uThixo akuthandazele nendlela othetha ngayo, ukwenzela uba because thina kaloku singabantu abasindisiweyo, singabantwana bakaThixo, kufanele ukuthi xa sithetha kuphume ukuphila, xa sithetha kuphume ukukhanya, xa sithetha thina sakhe siphilise. So yenye into endiyicaphulayo kule nto siyifundileyo. Okay, fine. So thina into ethethayo sisinayo uba fanele sizithandazele thina. This holiday njengoba besivalele for uSeptember, kule revival bendikuyo, into endiyithathileyo is that most of the time actually i-message ibihamba iyofola back to ivangeli likaKristu is about wena. Yeah. Umzekelo la mama waseSamaria zange uYesu afike athi no uloywe ngubani khohlakelele, that's why your life ikanje, but wafika athi wena wamxelela ezakhe izinto, and even that zangagqiba nxe wambuza uba uphi umnyeni nakho, and kwanguye ozithethelayo, kwanguye ozibona uburongo bakhe. And I feel like the problem nowadays is that instead of xa sibona thina iflaws zethu sifuna ukupointa back at someone, we always want to find someone to blame, even though athi Yesu no nguwe ndithetha nawe, and you just want to try and always find, but no, but ubani made me do that, ubani made me think like that, ubani made me do that. But at the end of the day uThixo is trying to ukusebenza thina, not ukusebenza abanye abantu, yabo. I think also le nto ithethayo ubana uThixo xa isebenza thina ke ngoku siyakwazi ukunceda to impact, tuba sibe ne-effect kwabanye abantu, sibe ne-influence. Because kaloku uThixo asozasuka asebenze omnye umntu, uThixo usebenza wena. Xa kushunyayela ilizwi funeka ulamkele for wena, lisebenze wena ukwenzela uba kubonakale ubuThixo apha kuwo. Ukhona into ubufuna uyithetha sisileyo? Bendizotsho into yobana like eyona nto ingasinceda ukubana sikwazi mhlawumbi ukucinga, okanye eyona nto ingasinceda uba siyazi into yoba le nto afunekanga iphume emlonyeni wethu as abantu abasindisiweyo, afunekanga senze kanje nakanje. I think ngumoya oyingcwele ongasinceda, yabo. Even though apho kungatshiwanga ubana umoya oyingcwele uzokunceda ukhontrol ulwimi lakho, no, mna into endiyibonayo engasinceda guys, moya oyingcwele. And enye verse endisikilela ithi ewe umuntu angazicingela ukuba ulikholo kodwa uyazikhohlisa ukuba akakwazi ukulawula ulwimi lwakhe. If ungajonga kunzima ukulawula ulwimi lakho, like kunzima ukulawula ulwimi lakho, ekwazi ukuthi uba usisibhanqa wena avele umuntu abesisibhanqa, but because izwi litshilo lathi ba thina singoThixo esikuthethayo kuyenzeka, and kunzima ukulawula. Iyona nto engasinceda ngumoya oyingcwele, athi noba mhlawumbi sizothi usisi athi no awukwazi uyithetha loo nto wena, yabo. So we need umoya oyingcwele ukuba ibe nguye osenzisayo, yabo. Because ulwimi nyani ithenye ivesi, ulwimi liyawugqiba umyezo,
ulwimi liyawugqibeleza ize ifanekise njenge-boat ithi i-boat kuthiwa yintoni into yokuqhuba i-steering wheel. ya esincinci kodwa siyakwazi ukukhontrola nje uba i-boat mayihambe kanjani. Ifana nolwimi, ulwimi luncinci kodwa liyakwazi ukonakalisa. Yabo, ithi ulwimi liyafana nomlilwana nje obekwe apha but utshisa indawo yonke. Yabo, but eyona nto ingasinceda guys lobana umoya oyingcwele ayifikele impilo yethu so that we can know how to control ulwimi lwethu. Yabo, and ayikho into esingayenza kukuba sithandaze simcele uThixo baThixo sincede siphe umoya oyingcwele. Siyahluleka thina Thixo. Asikwazi noba ilizwi njengoba thina silitsho ilizwi ngoku sishera sizama ukureflecta kwinto endikuzana apha asikwazi uyenza loo nto. So Thixo sincede Thixo. Yabo, ya bakhona nyana babanqumba ushumayele kodwa ngasimbophelele apha kwipulpiti because akakwazi ukulenza ilizwi. Yabo, ilizwi uthana tata beshumayela apha wathi eyona nto si-interested kuyo kukuphila kwakho. Yabo, so ukwenza is part of ukuphila kwakho. Yabo, so i-important indlela yokuphila kwethu. Yabo, yes, no ufuna uyeda kulana ndikhumbula le nto uthethayo ngutata beshumayela utata uNtobela. Ikhona iphathi ayithetheleyo wathi into yokubana we're not interested on your vocals because abantu bayakwazi uthetha abantu can be creative with words but ufumaniseke uba lo mntu creative with words uthetha kamnandi uyamamele kungasomamele but izinto ezenzayo zi-opposite yempilo yakhe zi-opposite but uthetha kamnandi nje umbani and ke ngoku into ithetha ngomlomo if wena uyiphili ingathi ngamampungi. Enye into bendifuna uyongeza futhi kulaa nto uyithetha liya yinto yobana njengoba sidingwa umoya oyingcwele uba asincede ngendlela yokuthetha nendlela yokwenza akho nto i-influence engathi yi-surrounding. When it comes to speaking is-surrounding. Yiyeke i-background ke because mhlawumbi sisuka kwii-backgrounds ezohlukileyo and as uba wokhula uyayibona uhlala nabantu aba-different but ingasi thina singabazalwane uyazi i-environment ekufaneleyo wena because noba ungaphi indlela yokuthetha ivele iveze apho usuka khona uvele uqomba yena uthi usindisiwe but if uhlala nabantu abathukayo kulula for wena ubana xa unomsindo ukhupha ukuthuka. If uhlala nabantu abathi mhlambe abawuthetha kakuhle noba ubani banokwenza into ekwenza ube nomsindo uyakwazi uzicontrol uthethe kakuhle and ube-humble ngokuqonda hey awuyideserve into le nto ndiyithethayo. Athi umntu ekusukela le nomsindo e-aggressive but uvele uqonda ubana ufuna nomquestion uba kutheni ndithetha kanje ube uqonda uba yazi if ubuyazi apho ndisuka khona mntana oThixo wam bendinayo into ebendinokuphendula back ngayo but because I'm serving this God endifuna vele emhle because yena mhle. So ingase also singabazalwane sizijonge indawo ezisihamba kuzo sizijonge indawo esihleli kuzo because i-surrounding it's very influential and ibalulekile iyavela ke emntwini. Khona enye ivesi ethi ukukhanya buhlanganaphi nobumnyama. Yabo, so thina abantu bakholwa we're not expecting into yobana sihlale nabantu abangakholwayo. Uncokola ntoni nabo? Yilaa nto izokwenza into yoba noba sosindisiwe ungabonakali busindisiwe just because uhleli nabantu abangasindiswanga and kuyathanda ukuthiwa noba uwedwa usindisiwe but khona abantu abaninzi abangasindiswa bayakwazi ukuvuma. So thina into efuneka sile into yobana singazibandakanye singazimanye nabantu abangasindiswanga because uyatsho uThixo uba ubumnyama abudibani nobukhanya tu. Yabo, kule nto uthetha uba funeka sijonge i-environment. So funeka sizikhiphe ke kwabantu abanjani. To add on kuleyo point leyana sandoyithetha ngokwenza kulela leyoqala la sandoyithetha khona ivesi bendifunda ethi umanyeneyo kanye ungumhlobo nehlabathi, you're God's enemy. And it hit me the most because I've been surrounded by worldly friends and I've been telling myself no Thixo sazonceda nandibano mhlawumbe ndifuna izinto eyathandaza but and then like bengekayifunda principle pray with no action is no prayer at all. So I was like, no, praying God, tell me because these friends are joining me. But what am I doing?
about that prayer. Once sometimes nguwe nolanda ezi friends zifele kodwa uma uthandaza makosi Like, nguwe nobangasithukuthezi kuqala xa bengeqonda tshomi zam namhlanje ingabonakala mba you're a Christian. Ingabonakala usindisiwe. Because overpower. But you have no influence on them. Like there's no difference. There's no light that you are bringing. Kanti look at we are the lights. Uyabona yanto yenza into yobana njengoba usindisiwe ungakwazi nokusho uba kazi uyesu inkosi njani. uzokutsho njani xa uyenza Laa nto bethetha ngokatata into yobana xa uvule ikroba, xa uvule iroom for usathana ukubamba xa uthi uyesu akasoze usandothetha ngale nto ngoku. Nje uba funeka sizibheke nyanokwazi kaloku wena. And then to emphasize to so then situation you are God's enemy. So I'm just sincere but and that's what I've realized recently, and I've been repenting from that and through the Holy Spirit. So another thing is that and we emphasize point is that if you go to Emabadlin, you realize that because at most churches emphasize tongues more than the Holy Spirit. We guidance, we help her, we advocate it. But you realize man, if no one does really, it's like And it's not like that. Bavele bahleke, not that we're being judgmental or what, but ingase uyikhethe ilanto sithetha ye-environment because uvele ubona ubana uziqonde thina siyakhawuleza uthatheke nenje aqala athandaze ngezilwimi okanye athethe izilwimi nkosi Jesus wonke umuntu nje bekhona ezinye nje i-reactions. Kanti guys, sorry sister, kanti ayinguye uMongcwele xa eza kuthetha isizulwini kodwa angakwazi ukuphilisa impilo engcwele. Masibe siyeke. Not zonke izilwimi zivela kumoya. uMongcwele is there into yobana asiphilise impilo engcwele. Ebethe watata uyayazi indlela. Ba okay le ndlela leni ifuna abantu baba abaphila ngcwele. So why uzophila unholy qoba uthetha izilwimi akukho khona akuyeke akuthetha izilwimi kuphela hayi akekho baba ayisenguye ngeke. And into ebuhlungu is that uThixo uyakwazi to introduce you a gift yakho. But okay, this is the gift I want you unseve ngayo. Umshiye wena uThixo igift ayizosuka and you're going to think uhamba noThixo but no ushiyeke negift. And guys, utata mqhele ukutsho athi khona umehluko phakathi phofu ngoku sekukhona umoya ongcwele bekhona umoya wecawa. So abantu abaninzi bacinga uba banomoya ongcwele kanti bayangena ngumoya wecawa guys. Zombona evutha phaa ehlabelela eshumayela kanti akukho kwamoya. Yandeli program. Kuqhutywa ngumoya wecawa. Umoya wecawa ukhona umoya wecawa guys uyabamba futhi umoya wecawa guys ukhona umoya wecawa. So nami ndithi kule nto kaSisifaka into ndifundile ngomoya ongcwele umoya ongcwele okay man ndithetha into yobana isipho sibalulekile right it's fine but umoya ongcwele uze kusisiza ngokuphila impilo uKristu wayiphilayo yabo. So nawe ndifuna unote wena umuntu omamele into yobana uzukumcela umoya ongcwele into yobana akhe wethu siyafuna uba nezipho kodwa kha kumcela into yobana akuphilise le mpilo Yesu ayifunayo impilo engcwele. Ithi iBhayibhile anazi na ukuba imizimba yenu itempile kaMoya Ongcwele ahlala kuyo. Athi ngoko ke philani ngcwele because uMoya Ongcwele is there into yobana niphile ngcwele. So ndifuna uba nawe uthandaze into yoba Moya Ongcwele ndiyakucela andiyiboni impilo ingcwele ndiyiphila but ndithi ndinawe Moya Ongcwele cela uziveze manje mhlawumbi ndiyakuvalela mhlawumbi ukhona because watata uyasho into yobana uba khona umoya ongcwele kodwa mhlawumbi inqebe ufake iroom wena yabo ucinezeleke. So umoya ongcwele ndincede vele empilweni yami ndiphilise ngale ndlela uKristu afuna ndiphile ngayo. And xa unomoya ongcwele it's easy to operate in your gift uThixo akunikeze yona. Operate la nje peacefully nje uvele yonke into iflow. So ke ngoku siza kugqiba ngoku sizithandazele ngathi sithandazele abantu esibaziyo sithandazele abeshumeli iinkokheli sithandazele ifamily zethu and pray for our friends, pray for us thina uThixo asincede ngendlela yokuphila ngendlela
nangendlela yokwenza nangendlela yokuthetha. Masithandazeni ke. Bawethu, siyabonga.